צאלט מיר דא דף סמך ז' עמוד א', גוטן חודש. לאמיר גיין. so, די משנה איז געשטאנען אז די, מען רעדט פון יין נסך, אז די הלכה איז אז נישט נאר יין נסך, straight יין נסך איז אסור, נאר אויכעט יין נסך וואס איז אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, פשט איז אזוי, אויב דו האסט ענבים, לאמיר זאגן, ענבים זענען צושפאלטן, עס גייט אריין אין דעם די וויין, אדער פרוכט, whatever ס'איז, וואס איז יין נסך האט נותן טעם געווען אין די פרוכט, איז יעצט אויב דאס האט א טעם פון יין נסך, יעמאלט איז עס אסור, דאס מיינט אז נישט נאר טרינקן וויין פון יין נסך איז אסור, נאר עסן, עסן, נישט טרינקן יין נסך, עסן א קוגל, וואס די קוגל האט א taste, האט א טעם ווי יין נסך, דאס איז אויך אסור, אבער די משנה האט געזאגט, דאס איז limited, דאס איז נאר אויב די יין נסך האט enhanced די טעם פון דעם קוגל, אבער אויב לאמיר זאגן עס איז געווען גריסן, דאס איז בונדלעך, און די בונדלעך, קאכעדיגע בונדלעך, וואס שטייט אין די משנה? ניין שטייט שטייט אז גריסן וואס חומץ, חומץ איז דאך געווען אמאל יין נסך, חומץ וואס דאס איז אסור בהנאה, איז אויסגעמישט געווארן מיט גריסן, וואס דאס איז נישט קיין גוטע שידוך, גרי בונדלעך מיט חומץ איז נישט גוט, און ממילא די input וואס די חומץ האט געהאט אין די גריסן איז א שלעכטע input, דעמאלטס איז איז נותן טעם נישט אסור. די code ווערטער דא זענען אז נותן טעם לשבח, ווען די תורה אסר'ט א נותן טעם, פשט אזוי, אונז זאגן מיר אז אלע איסורים אין די תורה איז נישט נאר אסור די עצם חזיר, די עצם נבילה, די עצם יין נסך, so דאס אוודאי איז אסור, אבער יעצט ווען דו נעמסט די שטיקל נבילה און דו לייגסט אריין דעם נבילה אין א טשולנט, איז דעמאלטס די גאנצע טשולנט ווערט אסור, דאס הייסט נותן טעם לשבח, דאס מיינט אז די טשולנט איז געווארן בעסער, ס' taste בעסער יעצט וועגן עס האט א שטיקל פלייש, די פלייש איז טרייף און ממילא טאר מען נישט עסן די גאנצע טשולנט אפילו עס איז נישט דא דא די פלייש, ווייל די פלייש, די איסור האט נותן טעם געווען אין די אין די טשולנט. דאס איז ווען ס' enhance די taste אין די טשולנט, ווען ס'מאכט עס בעסער. אבער וואס איז אויב ס'מאכט עס ערגער, דעמאלטס איז נישט אסור. דאס איז די סוגיא וואס מ'גייט היינט לערנען. זה הכלל, כל שבהנאתו בנותן טעם, אויב ס'איז דא א הנאה אין נותן טעם, דאס מיינט אז די די מ'האט הנאה פון די טעם וואס די איסור גיבט אין די אין די היתר, די יין נסך און די בונדלעך, לאמיר זאגן, די יין נסך און די בונדלעך איז פארקערט, אבער לאמיר זאגן די יין נסך אין א אין א steak, יעדער איינער ווייסט אז מ'מערינעיט, מ'מערינעיט פלייש אין וויין, so איינער מערינעיט פלייש, so so איינער marinated פלייש אין יין נסך, so די פלייש יעצט האט א טעם יין, א גוטע טעם יין, איז די פלייש טאר מען נישט עסן. אבער אויב מען האט געלייגט חומץ, געריסן בונדלעך מיט חומץ, וואס דאס איז א שידוך וואס ס'טויג נישט, איז יעמאלט איז איז עס נישט אסור. אמר רב יהודה אמר שמואל, הכי הלכתא, אזוי טאקע די הלכה. די הלכה איז אז נותן טעם לפגם איז מותר. פיין. ואמר רב יהודה אמר שמואל, לא שנו אלא שנפל לתוך גריסין רותחין. ווען ווען איז געזאגט געווארן אז חומץ, again, חומץ איז יין נסך, חומץ איז נעכטן געווען יין נסך. ווען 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 איז די הלכה אז חומץ און גריסין מוז זיין נותן טעם לפגם, so איינער יעצט גייט לערנען משניות, ער ווייסט אז ווען חומץ פאלט אריין אין גריסין איז עס מותר, פארוואס? ווייל חומץ און גריסין איז נותן טעם לפגם. דאס איז נאר אויב די בונדלעך זענען געווען הייס. אויב די בונדלעך זענען הייס, הייסע בונדלעך מיט חומץ איז א שלעכטע שידוך. דעמאלטס נותן טעם לפגם איז מותר. אבער נפל לתוך גריסין צוננין. נפל לתוך גריסין צוננין איז נישט קיין פראבלעם. meaning די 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 שטייגער איז געווען פונקט פארקערט. ס'איז געווען א dish וואס מ'האט געמאכט אז מ'האט אויפגעקאכט בונדלעך און די you let it cool down, after you let it cool down האט מען געגאסן חומץ, דאס איז געווען א delicacy. קאלטע בונדלעך, יא, so מ'דארף דא משים לב זיין. די שאלה דא איז צו ווען האסטו געגאסן, ווען האסטו געמישט די חומץ. so ס'איז דא א dish וואס דווקא involved חומץ און גריסן, נאר דאס איז דווקא צוננין. צוננין איז א נותן טעם לשבח. אויב דו מישט חומץ און צוננין איז א נותן טעם לשבח. אבער אויב דו לייגסט אין רותחין, דעמאלטס הרג'ט עס די גאנצע מעשה. איז נותן טעם לפגם. זאגט די גמרא, so מיין, אין די משנה שטייט נישט דאס. אין די משנה שטייט אז חומץ מיט גריסן איז נותן טעם לפגם. זאגט די גמרא, ניין דאס איז נאר לתוך גריסין רותחין איז נותן טעם לפגם. אבער נאר, אבער אויב לא איז לתוך צוננין והרתיחן, און יעצט האסטו עס אויפגעקאכט. so יעצט ווען דאס איז אויפגעקאכט, האסטו קאלע געלייגט די גאנצע זאך. איז נעשה כמי שהשביח ולבסוף פגם ואסור. אז וואס איז די ווארט? די ווארט איז אזוי. א נותן טעם לבש, אונז האבן געזען אז. נותן טעם לשבח איז אסור. פיין. נותן טעם לפגם איז מותר. דאס מיינט אז אויב די איסור האט נישט enhanced די dish, ס'האט עס קאליר געלייגט, אדער על כל פנים נישט enhanced, איז די הלכה איז אז ס'איז נישט אסור. פיין. יעצט וואס איז אויב איך האב געמאכט אזוי? איך האב געמאכט א נותן טעם לשבח. okay, so איך האב דא געמישט בונדלעך מיט וויין מיט חומץ, יעצט איז נותן טעם לשבח. יעצט האב איך עס געקאכט. יעצט האט די די חומץ האט basically נישט פארדארבן, עס האט קאליר געלייגט די גאנצע dish, ווייל דאס קען מען נאר עסן קאלט, איינמאל דו דו קאכסט עס אויף מאכסטו קאליר די גאנצע זאך, וואס איז די הלכה? למעשה יעצט איז נותן טעם לפגם. so again, 10 מינוט צוריק פארן עס אויפקאכן איז דאס געווען אסור, פארוואס? ווייל דו האסט געלייגט חומץ און צוננים, חומץ און צוננים איז א גוטע dish, ס'איז נותן טעם לשבח, עס איז אסור. יעצט אז דו קאכסט עס אויף און ס'ווערט א נותן טעם לפגם וועט דיך שוין גארנישט העלפן, ווייל דו קענסט נישט כשר'ן, ווען דו קאכסט עס יעצט אויף, אויב עפעס איז אסור, אויב עפעס איז לכתחילה א נותן טעם לפגם, פשט איז ווען דו האסט אריינגעלייגט די חומץ אין די גריסים רותחים, איז עס, ס'איז נישט קיין גוטע שידוך, און ממילא איז עס נותן טעם לפגם at the get go, איז דעמאלטס האט עס קיינמאל נישט גע'אסר'ט, איז עס מותר. אבער אויב דו האסט עס געלייגט ווען ס'איז צוננין, און ס'איז געווען א נותן טעם לשבח און ס'איז געווארן אסור, איז דאס אז דו האסט עס יעצט אויפגעקאכט, איז די, האט עס גארנישט גע'כשר'ט, האסטו געקאכט א טרייפענע dish. איי, יעצט איז די טעם, די ingredients צווישן זיך קומען זיך נישט אויס, און ממילא איז עס א שלעכטע dish, פיין, דאס איז, פיין, ס'איז דיין פראבלעם. ס'איז נישט קיין וועג פון כשר'ן. די קאכן, מאכן אז די situation זאל ווערן א נותן טעם לפגם, דאס קען נישט כשר'ן. אבער אויב לכתחילה, פיין, דאן פארשטייט וואס מ'זאגט. די סיבה פארוואס עס שטייט נעשה כמי שהשביח לבסוף פגם ואסור איז איז תוס' מסביר ווייל ס'איז נישט ממש אזוי. ווייל לעולם די די וועג וויאזוי מ'מאכט די dish ווי ס'קומט איז אז מ'קאכט אויף די בונדלעך, נאכדעם מישט מען אריין די חומץ, נאך ס'קילט זיך אפ. right? so so מ'קאכט בונדלעך, you wait for it to cool down און מ'מישט אריין חומץ. דאס איז די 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 אזוי איז א פעסטע נותן טעם לשבח. די נותן טעם לפגם איז ווען מ'לייגט אריין די חומץ ווען ס'איז נאך הייס. וואס די גמרא רעדט פון איז אז פארן קאכן האט ער געלייגט פאר ווען ס'איז געווען צוננין די ערשטע מאל, די רויע צוננין. וואס? so דעמאלטס אפילו ווען די רויע אפילו פאר דו האסט עס רותח געווען איז עס שוין נותן טעם לשבח. און יעצט האסטו עס געקאכט איז נעשה כמי you did it the other way around, און די other way around איז פשוט, פשט איז אזוי, דאס איז פשוט יעדער איינער פארשטייט אז ווען איינער קאכט א טרייפענע dish איז גייט עס נישט כשר'ן אפילו די ingredients צווישן זיך וועלן זיך שלאגן. זאגט די גמרא אז אפילו פארדעם אויב דו האסט עס געמאכט נותן טעם לשבח פארדעם אפילו עס איז נישט אזא גוטע שבח, אפילו עס איז נישט די ultimate שבח אפילו אויך איז א פראבלעם, און נעשה כמי פון יא. וכן כי אתא רבין אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שנפל, לא שנו דאס אין די משנה אז גריס אז חומץ אין גריסן איז א פגם און ממילא איז עס מותר, אלא שנפל לתוך גריסין רותחין, אבל נפל לתוך גריסין צוננין, אויב חומץ איז אריינגעגאנגען אין קאלטע גריסן והסיחן און נאכדעם האט ער עס אויפגעקאכט און דעמאלטס איז עס געווארן פגום, איז נעשה כמי שהשביח לבסוף פגם ואסור. וכן כי אתא רב דימי די זעלבע זאך. בקיצור אונז האמיר דא א הלכה בשם שמואל, א הלכה בשם רבי יוחנן פון צוויי אנדערע אמוראים, און די הלכה איז אז וואס? אז דאס וואס שטייט אין די משנה אז חומץ און גריסן איז נותן טעם לפגם און ממילא איז עס מותר, דאס איז נאר אויב נפל לתוך גריסין רותחין, אבער אויב נפל לתוך גריסין צוננין, און דאס איז א גוטע זאך, ס'איז א נותן טעם לשבח, יעמאלט איז עס אסור, און נאכדעם אז ס'איז אויפגעקאכט און ס'ווערט א פגם און מ'קען שוין נישט אמאל אריינצונעמען דעם גריסן, איז ווערט עס נישט מותר. און די dish וואס אונז רעדן מיר פון, פון די קאלטע גריסים מיט חומץ, כך היו עושים בערבי שבתות בציפורי וקורין אותם שחליים. ס'איז געווען א dish וואס מ'האט גערופן שחליים, שחליים איז נישט ממש דאס, שחליים איז א אנדערע vegetable וואס מ'האט געדארפט מאכן, אבער די שחליים, אבער היות ס'האט געהאט א similar taste אדער א similar texture whatever ס'איז, איז ס'איז געווען אין ציפורי ערב שבת לכבוד שבת קודש, האט מען געמאכט די special dish, און די dish involved חומץ און קאלטע גריסן. און דאס איז א נותן טעם לשבח. beautiful. אמר ריש לקיש. נותן טעם לפגם שאמרו. פיין. אונז האמיר געזען אז עס איז דא א איסור פון נותן טעם. פשט אז אויס נותן טעם פון א איסור אסר'ט א כשר'ע זאך. יא, פשט דו האסט א קוגל, האסט אריינגעמישט אינעם קוגל. די oil ווי דו האסט גענוצט איז געווען, יא, איז געווען שמאלץ, נבילה, איז דאס איז א טרייפענע קוגל. Beautiful. יעצט די שאלה דא איז אזוי, וואס איז אויב די קוגל איז נישט די מויל צו נעמען? ס'איז שרעקליך געזאלצן, לאמיר זאגן. די אנדערע וועג וואלט איך נישט געזאגט, ווייל די אנדערע וועג איז אסאך שווערער מגדיר צו זיין. Right, ווען ס'האט נישט קיין זאלץ איז נישט אייביג, נישט אייביג ממש שלעכט. אבער עפעס, ס'איז געזאלצן to the point אז מ'קען עס נישט עסן. So, יעצט מיין שאלה איז אזוי, מעג מען עס עסן? לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. דא האט מען געמאכט א קוגל און מ'האט גענוצט די שמאלץ פון נבילה. Okay? So דא איז דא שמאלץ פון נבילה און א קוגל. דאס איז א מורא'דיגע גוטע שידוך. גוטע פעטע שמאלץ מאכט א קוגל מורא'דיג גוט. So בעצם איז דאס סתם לשבח. פיין. יעצט, ניין, איך האב נישט גוט געזאגט. So אונזער שאלה דא איז אזוי. אונזער שאלה דא איז, און ניין אונזער מעשה איז אזוי. אונז האבן געמאכט אזא אזא קוגל. אונזער קוגל האט געארבעט אזוי. מ'האט געלייגט די זאלץ, מ'האט עס געקאכט. עס איז צוגעזאלצן. און אויך אין די קוגל איז דא פארדארבענע, פארדארבענע שמאלץ. Okay? די שמאלץ איז נישט גוט. יא, מ'דארף דאך די שמאלץ זאל זיין א נותן טעם לפגם. יא? די שמאלץ איז נישט גוט. Right? So משל איז אזוי. די שמאלץ איז פארדארבן. נישט קיין נותן טעם, עס איז א נותן טעם לפגם. Okay. So, ווען די קוגל איז perfect, און די שמאלץ איז די פראבלעם, יא, meaning, די סיבה וואס די קוגל איז נישט גוט, איז וועגן ס'איז דא דא שמאלץ, so די שמאלץ איז נותן טעם, ער געבט נישט קיין positive input, let's put it that way, ער געבט נישט קיין positive input צו די קוגל, אדרבה, ער געבט א negative input, איז דעמאלטס איז מותר, ווייל נותן טעם לפגם איז מותר. די שאלה דא איז אזוי, די dish איז פגום, עס האט צופיל זאלץ. יעצט די סיבה פארוואס מען עסט נישט די dish איז נישט ווייל די שמאלץ מאכט א פראבלעם, סאו עס האט א אנדערע פראבלעם. איז נאך אלץ דא די היתר פון נותן טעם לפגם אדער נישט? ניין, די קוגל איז צוגעזאלצן. So די קוגל האט צוויי problems. ער איז A איז צוגעזאלצן, און B די input, די שאלה, דאס איז א, איינער וואס איז צו הונגעריג עס צו עסן. איך ווייס נישט ווער עס וועט עס עסן. פארדארבן נישט קיין גוטע משל, ווייל פארדארבן עפעס איז מאכט קאלע די מאגן. אבער ס'איז נישט גוט, ס' taste נישט גוט. פשט איז אזוי, so דא דא צוויי צדדים. איין, די שאלה איז דא אין נותן טעם לפגם. איז די ווארט אז אויב דו האסט א גוטע dish בעצם, און ס'איז דא דא איסור, און די איסור האט א negative input, איז די dish מצד עצמו איז גוט, און די input פון די פון די פון די פון די איסור איז negative, איז אויב ס'האט א negative input איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם איז עס מותר. אבער אויב די dish בעצם האט אנדערע problems און די סיבה פארוואס מען עסט נישט די dish, ווען איינער הייבט אויף א לעפל זאגט ער פעך ס'איז צוגעזאלצן, איז יעצט וואס האט קאלע געמאכט די dish און נישט די איסור. איז אויב אזוי קען זיין אין אזא אופן איז די איסור איז די איסור בלייבט בעינו. אפילו די איסור וואלט געווען פוגם regardless וועגן יא, אפילו די איסור וואלט regardless, אבער פשט איז אזוי, וואס ער זאגט איז ווען דו עסט די קוגל וואס האט טרייפות אין זיך, די איינציגסטע וועג ווי דאס איז מותר איז אויב די טרייפות האט קאלע געמאכט די קוגל, אבער אויב די טרייפות האט נישט קאלע געמאכט די קוגל, איז דעמאלטס איז עס דעמאלטס ווערט עס נישט מותר. איך קוק צו אין די other way around. Exactly. דאס גופא די שאלה, how do you look at it? איז פשט אז לעולם א טעם איז אסור? א טעם פון איסור אסר'ט צו צו ס'גוט אדער נישט. ס'אסר'ט. יעצט ווען פשט אזוי, די שאלה איז קוקסט אן אזוי. א טעם פון איסור איז כאילו ס'איז די איסור אליין און ממילא איז עס א פראבלעם. און די איינציגסטע וועג ווי אזוי ס'איז נישט קיין פראבלעם איז אויב ס'האט אויב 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 ס'מאכט קאליע. ניין ס'דארף קאלע מאכן. ניין ס'דארף קאלע מאכן. אויב ס'מאכט אויב די די שאלה איז אזוי ווען דו פרעגסט א מענטש פארוואס עסטו נישט די קוגל יעצט. אויב זאגט ער ווייל ס'האט של ווייל ווייל די איסור דא האט קאלע געמאכט די dish דעמאלטס איז נישט נפגם דעמאלטס איז עס מותר. אבער אויב זאגט ער די סיבה וואס איך עס עס נישט איז ווייל ס'איז צו געזאלצן. פארוואס זאגסטו אזוי? ניין, איך פארשטיי ס'איז דא דא צוויי problems מיט די קוגל, אזוי האב איך פארשטאנען. נאכאמאל, די צווייטע וועג זאגט פארקערט. יא, לאמיר זען. אמר ריש לקיש, נותן טעם לפגם שאמרו. איך פארשטיי. לאמיר זען. אמר אמר ריש לקיש, נותן טעם לפגם שאמרו אז ס'איז מותר. לא שיאמרו קדירה זו חסרה מלח חסרה מלח חסרה תבלין חסרה תבלין. אלא כל שאינה חסרה כלום ואינה נאכלת מפני זה. ווען איז נותן טעם לפגם א היתר? נותן טעם לפגם איז א היתר ווען די סיבה פארוואס דו עסט נישט די קוגל איז נאר וועגן די פגם. בעצם איז א גוטע קוגל, נאר דא איז דא שמאלץ וואס taste נישט גוט און ממילא קען מען עס נישט אמאל נעמען און דעמאלטס איז די קוגל מותר צו עסן ווייל די איסור האט פוגם געווען די מאכל, אבער אויב די אויב די מאכל איז נפגם ווייל ס'האט צופיל זאלץ און ס'האט נאך א פראבלעם אז ס'האט א איסור וואס טויג נישט, דעמאלטס איז עס מותר, דעמאלטס I'm sorry איז עס אסור ווייל ס'האט נישט די היתר ווייל ס'מאכט נישט קאליר. איכא דאמרי ניין. אמר ריש לקיש נותן טעם לפגם שאמרו, אין אומרים קדירה זו חסרה מלח חסרה מלח חסרה תבלין חסרה תבלין, אלא השתא מיהא פגמא. די איכא דאמרי זאגט ניין. די איכא דאמרי זאגט נישט קיין נפקא מינה. אפילו בעצם, אפילו בעצם די קוגל וואלסטו anyway נישט געגעסן, ווייל צו עס האט צופיל זאלץ, אבער סוף כל סוף די input וואס די איסור האט איז negative, אויב ס'איז negative גיי מיך נישט אן וואס איז דא געשען. איי, ס'איז anyway איך קען נישט עסן די קוגל וואס האט צופיל זאלץ, נישט קיין נפקא מינה. so עס עס נישט. איך צווינג דיך נישט, איך צווינג דיך נישט דאס צו עסן, אבער ס'איז נישט אסור. פארוואס איז עס נישט אסור? ווייל די די איסור האט נישט קיין positive input אין די קוגל. so א מחלוקת, בעצם א מחלוקת ווי אזוי מ'קוקט אן א נותן טעם, די איסור פון נותן טעם. אדער בעסער געזאגט די היתר פון נותן טעם, פון נותן טעם לפגם. איז די היתר ווייל די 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 איסור האט קאלע געמאכט מיין dish, איך וואלט בעצם געגעסן די קוגל, נאר וועגן די איסור קען איך עס נישט עסן, ס'איז נישט געשמאק צו עסן, אזא איסור אסר'ט נישט די קוגל, אדער ניין, אדער אפילו וואלט איך עס anyway נישט געגעסן ווייל ס'האט צופיל זאלץ, אבער היות די איסור האט נישט קיין positive input, איז און נאך אלץ איז עס מותר. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן כל שטעמו וממשו אסור לוקין עליו. וזה כזית בכדי אכילת פרס. so, וואס דא גייט פאר איז אזוי. ס'דא, ס'דא אזוי. ס'דא א איסור צו עסן נבילה. okay? נבילה מיינט steak. steak פון א קי וואס איז געשטארבן אין פעלד. דאס איז נבילה. okay? פיין. so יעצט איז אונז האמיר אין דעם טשולנט, אונז מאכן מיר א טשולנט. מאכן מיר א טשולנט, און מ'לייגט אריין דעם טשולנט, ס'דא דער פלייש, ווען מ'האט געהאט א baby האט יענקי פאסטן געמאכט טשולנט, האט אריינגעלייגט פלייש, עס ווערט ממש צעגאנגען אין די טשולנט, מורא'דיג גוט, כ'ווייס נישט וואס ס'הייסט, אבער ס'איז ס'בלייבט נישט אזוי, וואס? whatever ס'איז, ס'איז ממש צעגאנגען אין די, so ס'בעצם ס'גיבט א מורא'דיגע נותן טעם אין די גאנצע זאך, נישט קיין גרויסע שטיקל, ס'ווערט אינגאנצן אינגאנצן צעגאנגען, ס'ווערט מורא'דיג soft, so דו האסט אזוי, so לייגסטו אריין א שטיקל פלייש אין דעם טשולנט, טרייפענע פלייש, כשר'ע טשולנט, טרייפענע פלייש. so יעצט איז אזוי, יעצט קען מען מאכן דא אפאר מעשות, מען קען דא זיך ארום שפילן מיט דעם טשולנט. so די ערשטע מעשה גייט זיין, אז די טשולנט, מען לייגט א כזית פלייש, okay, מער פון א כזית לאמיר זאגן, מען לייגט א כזית, ס'איז אריין אין דעם טשולנט, יעצט וואס איז אריין אין די טשולנט? taste, flavor פון די פלייש אריין אין די טשולנט, דאס איז נותן טעם לשבח, די טשולנט איז שוין טרייף, יא, נותן טעם לשבח, נותן טעם לשבח, וועסטו ארויסווארפן די גאנצע טשולנט. פיין. די צווייטע זאך וואס איז דא געשען איז אז די עצם שטיקלעך פלייש, די ממשות פונעם פלייש, איז אויך melted אריין אין דעם טשולנט. so דא ווען דו עסט, אפילו דו זעסט נישט א גאנצע שטיקל פלייש, אויב אין די צייט פון כדי אכילת פרס, וואס דאס איז ווען מיר רעדן אין א מינוט, א כדי אכילת פרס האט מען געגעסן א כזית, so אפילו אונז טראכט מיר, ווען באקומט איינער מלקות ווען ער עסט נבילה? ווען ער בייסט אריין אין א שטיקל steak וואס איז א כזית. ניין, זאלסט אריינבייסן אין steak. ווען דו עסט טשולנט, וואס אין די טשולנט האסטו געגעסן א טעלער טשולנט, האסט נישט געגעסן קיין איין שטיקל פלייש, זעסט נישט קיין פלייש. אבער אין די טשולנט איז דא שטיקלעך פלייש, קליינע שטיקלעך. און דו האסט, דו האסט געגעסן אין די צייט וואס נעמט צו עסן א פרס, האסטו געגעסן א כזית, א bowl טשולנט, באקומסטו מלקות, געהעריגע מלקות. אה, אה, טעמו ולא ממשו. אסור ואין לוקין עליו. אבער אויב דו האסט אריינגעגאסן חלב, וואס דארט איז נאר דא טעם ס'איז נישטא קיין משמעות, אדער לאמיר זאגן דו האסט געקאכט, האסט אריינגעלייגט א שטיקל פלאנקן, לאמיר זאגן, אריינגעלייגט א שטיקל פלאנקן. פלאנקן איז נותן טעם אין א טשולנט like nothing in the world, יא? א גראבע שטיקל פלאנקן, bubbled oil, נאכדעם האסטו ארויסגענומען די פלאנקן כמו שהיא, clean, האסט ארויסגענומען די פלאנקן, סאו עס איז אריינגעגאנגען אין די טשולנט א פעסטע טעם, איז פארשטייט זיך די טשולנט איז חזיר טרייף, טארסט נישט עסן, אבער מלקות האסטו נישט באקומען פון דעם ווייל דו האסט נישט געביסן פלייש, דו האסט נישט געגעסן ממשות פון בשר, האסט געגעסן א טעם בשר, טעם כעיקר קען זיין אפילו מן התורה. יא יא, איך רעד דאך. נאכאמאל, ס'איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה צו נעמסט ארויס א שטיקל פלייש אדער נישט. Obviously עסט ער די פעט. ס'איז אריינגעגאנגען, די פלייש bubble ט דאך אויף oil, ווי האט ער דאך באקומען די אלע, די רבי שייע בר' משה? ער האט דאך באקומען פון די, ניין, ס'איז נישט קיין רבי שייע בר' משה, דאס איז א כשר'ע פלייש. עס איז א טרייפענע פלייש, וכו'. אבער על כל פנים איז ווי, איז פיין. איז וואס זאגט רבי יוחנן דא? רבי יוחנן זאגט אז ס'איז דא טעמו וממשו און טעמו ולא ממשו. אויב יעצט וואס איז אכילת פרס? אכילת פרס איז א שטיקל ברויט. א שטיקל ברויט איז א פרס, א פריצה. יא, סאו ס'איז דא א פרס, א פרס מיינט א האלבע loaf. ס'איז דא א loaf, א כיכר, א האלבע כיכר הייסט א פרס. פיין. So יעצט, א פרס האט סאך מער ווי איין כזית. כמה וכמה וכמה כזיתים. אבער אבער א פרס איז א meal. א פרס, א האלבע loaf, דאס איז א meal. So די הלכה איז, אז ווען איינער עסט א כזית, וואלסטו געמיינט אז ביסט נאר חייב מלקות אויב דו עסט א כזית פלייש, כמו שהיא, דו בייסט אריין א שטיקל פלייש. די חידוש פון די שיעורי התורה איז, אז די שיעור פון פון איסור אדער פון מצוה, יא, עס איז א מצוה צו עסן מצה, עס איז א מצוה צו עסן קדשים whatever ס'איז, די שיעור אין די איסור אייביג איז עסן א כזית ווי לאנג ס'נעמט צו עסן א meal, ווי לאנג נעמט צו עסן א פרס א האלבע loaf, פיין. זאגט רבי יוחנן, אויב דו האסט געגעסן א טעל א bowl טשולנט, ס'דא צוויי אירע וואס עסן א bowl טשולנט, איינע איז אזוי, דו דארפסט עסן א כזית אויף איין בליעה, אויף איין איינשלינגאכץ, דו קענסט עסן די כזית ווי לאנג ס'נעמט צו עסן א פרס, 2 מינוט, 3 מינוט, whatever ס'איז, איז ווילאנג ס'נעמט צו עסן, איז אויב דו עסט א bowl טשולנט, וואס די, איז אזוי, אויב דער bowl טשולנט האט טעמו וממשו, ס'האט קליינע שטיקלעך פלייש, די גאנצע שטיקל פלייש איז disintegrated אין די טשולנט, דאס איז טעמו וממשו, איז דעמאלטס, איז אויב ס'איז בכדי אכילת פרס א כזית, לוקה. טעמו ולא ממשו, ס'האט נאר די חלב, ס'האט נישט קיין ממשות, יעמאלט איז אוודאי אסור, ס'איז טרייפענע טשולנט, אבער מ'באקומט נישט קיין מלקות. וואס? ניין, חלב, ס'ווענדט זיך צו ס'איז חלב, חלב איז נישט קיין ממשות פון פלייש, און versus פלייש, פלייש אפילו ס'ווערט disintegrated, ס'גייט דאך ערגעץ, די פלייש, די ממשות פון פלייש איז דא, ס'איז נאר קלענערע שטיקלעך, ס'איז נישט א גרויסע ריזיגע שטיקל, ס'איז קלענערע, ס'איז קלענערע pieces ביז מ'זעט עס נישט. Right, ס'איז נישט דא. קען זיין, יא, קען זיין. אויב, אויב דאס איז, אויב דאס איז pure חלב. ס'איז בדרך כלל, ס'איז בדרך כלל נישט pure, ווייל ס'איז נישט pure oil, איך ווייס נישט וואס ס'איז. בקיצור, I don't know, דאס טרינקען א רביעית דערפון, ס'איז א כזית אפילו, יא, ס'איז א כזית. ס'איז אן דרך אכילה מיט זאכן, איך ווייס נישט. פיין. יעצט אזוי. ואם ריבה טעם לפגם, און אויב די דאס האט added, אויב די טעם וואס אונז רעדן מיר דא האט צוגעגעבן א טעם לפגם איז מותר. פיין, איז רבי יוחנן זאגט דא אז נותן טעם לפגם איז מותר. ניין. ניין ניין ניין. איך מיין אז נישט. איך מיין אז ס'איז קלאר אז נישט. מ'וועט זען. פיין. נותן טעם לפגם איז מותר. זאג מיר איך פארשטיי נישט, ולימא אם נתן טעם לפגם מותר. פארוואס דארף ער זאגן אזא funny לשון אם ריבה טעם לפגם? אויב ס'האט צוגעלייגט א טעם לפגם, פארוואס קען ער נישט זאגן plain נתן טעם לפגם איז מותר? זאג מיר ניין, הא קא משמע לן דאף על גב דאיכא מיני אחרינא אייתי דפגמא בהדיה, אפילו איז דא אנדערע זאכן וואס מאכן קאלע, אפילו דער קוגל בעצם איז צוגעזאלצן מ'קען עס anyway נישט עסן, און וואס דא די איסור האט צוגעטון איז ס'איז ריבה טעם לפגם, ס'האט עס געמאכט ערגער, כ'האב נישט געזאגט אז דער פלייש האט עס געמאכט שלעכט, כ'האב נישט געזאגט ס'האט עס פוגם געווען, כ'האב געזאגט ס'מאכט ערגער, כלומר עס איז anyway נישט גוט. והלכתא כלישנא בתרא דריש לקיש, אזוי ווי די לישנא בתרא דריש לקיש אז דער קוגל איז געווען צוגעזאלצן anyway, יעצט איז ער ריבה טעם לפגם, איז נאך אלץ מיט. אמר רב כהנא מדברי כולם נלמד, פון אלע די אמוראים וואס אונז האבן געלערנט, פון אפילו פון די משנה שוין. פון די משנה וואס אונז האבן געלערנט, און פון רבי יוחנן, און פון שמואל, און פון ריש לקיש, פון אלע די גאנצע שמועס וואס אונז האבן דא געזען, מדברי כולם נלמד, אז נותן טעם לפגם איז מותר. אלע האנדלען אז נותן טעם לפגם איז מותר, די שאלה איז וואס די limitations זענען, אויב whatever די גדרים זענען, נותן טעם לפגם איז מותר. אמר ליה אביי, בשלמא מקילי לחיי, ביסט גערעכט, פון שמואל, פון רבי יוחנן, רבין, רב אידי, רב דימי, whatever ס'איז, רבין, רב דימי, רבה בר חנן, אלא דריש לקיש, אמרי קמא, וליה לא סבירא ליה. קיצור, ריש לקיש איז ביסט נישט מוכרח צו זעהן אז ס'שטייט נישט אז ריש לקיש זאגט עס, ס'איז אמר ריש לקיש, נותן טעם לפגם שאמרו. פשט איז ריש לקיש זאגט נישט אז יאך זאג. דער וואס זאגן אז נותן טעם לפגם איז מותר, זיי זאגן עס נאר אין אזא אופן. בקיצור ריש לקיש איז נישט מוכרח אז ער האלט אז נותן טעם לפגם איז מותר. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, בכלל די עיקר למאן דאמר נותן טעם לפגם איז אסור? ווער זאגט ס'איז אסור? איך פארשטיי נישט. דו זאגסט הלכות זה, אונז האבן אמאל געזען א חודש גמרא, ותניא, אחד נותן טעם לפגם, ואחד נותן טעם לשבח, אסור דברי מאיר. פיין, די ערשטע מאל מ'געפינט אויס אזא זאך, ביז יעצט אין די משנה און אין די גמרא האט מען נאר געזען אז נותן טעם לפגם איז מותר. ס'קען זיין ס'איז מותר אפילו איז דא אנדערע פראבלעמס, בקיצור כל מיני זאכן, נותן טעם לפגם איז מותר, across the board. דא דא א ר' מאיר, ר' מאיר זאגט אז נותן טעם לפגם איז אסור, ר' שמעון אומר ניין, לשבח אסור לפגם מותר. מאי טעמא דר' מאיר? פארוואס זאגט ר' מאיר אז נותן טעם לפגם איז אסור? זאגט די גמרא גמר מגילה עובד כוכבים, שטייט אין די מעשה אין פרשת פנחס, מטות, אין פרשת מטות שטייט אז כלל ישראל איז געגאנגען אין מלחמה מיט מדין, און משה רבינו די גאנצע מעשה דארט מיט צוריק געברענגט די כלים, און די תורה זאגט אשר יעבור באש תעבירו באש, במים, יעדע זאך אז מען דארף כשר'ן די כלים וואס מען נעמט פון די מדינים. יעצט. בהנחה אז סתם כלים זענען נישט בני יומא, okay, אפאר יסודות מען דארף דא וויסן. סתם א טאפ, לכאורה האט מען נישט היינט געקאכט אין די טאפ. פיין. די טעם וואס איז דא אין א טאפ, די בליעות פון נעכטן, געבט נישט גארנישט צו, קיין גוטע זאכן. אויב געבט עס צו איז עס נישט גוט. ס'איז אלט. ווען ווען איז דא positive input? אויב דו האסט 10 מינוט צוריק געקאכט chicken soup, און יעצט קאכסטו לאקשן, דעמאלטס וועט עס האבן א positive input. אבער אויב נעכטן האסטו געקאכט chicken soup און יעצט מאכסטו לאקשן, איז דעמאלטס positive גייט עס נישט זיין. ס'איז נישט קיין גוטע טעם. so, צוויי זאכן וואס מ'דארף דא וויסן. בליעות איז א פגם, איז א טעם, און עס איז נאר א נותן טעם לשבח אויב עס איז פון היינט, נישט פון נעכטן. איז סתם כלים האט מען נישט היינט געקאכט אין דעם, זאגט ר' מאיר, משה רבינו זאגט פאר די אידן אז די כלים וואס זיי האבן גענומען פון מדין דארף מען כשר'ן, וואס דארף מען עס כשר'ן? עס האט א טעם, עס האט א טעם פון טרייפענע פלייש, נו, פון ווען איז די טעם? פון נעכטן, נעכטן איז עס פגם, שטייט דא אז די תורה זאגט אז נותן טעם לפגם איז אסור מן התורה, שטייט דא by the way נאך א זאך, אז נותן טעם איז אסור מן התורה, סתם נאך א חידוש. איז ר' מאיר זאגט אז נותן טעם לשבח און נותן טעם לפגם איז אסור מן התורה און finished. ווי ווייסט עס פון גילי מדין? גילי עובד כוכבים. גילי עובד כוכבים לאו נותן טעם לפגם הוא, ואסר רחמנא הכי נמי לא שנא. ואידך וואס זאגט ר' שמעונ'ען? כדרב הונא בריה דרב חייא דאמר רב הונא בריה דרב חייא לא אסרה תורה אלא קדירה בת יומה דלא לפגומי. אז וועלכע טאפ איז אסור מן התורה? נאר בת יומה, אין הכי נמי לעולם משה רבינו האט געזאגט פאר די אידן אז רוב פון די טעפ פון מדיין זענען כשר. נאר אויב און בעצם אויב וועט עס ווארטן ביז מארגן וועלן אלע טעפ זיין כשר. נאר אויב איינער וויל היינט עסן, און ס'קען זיין ס'איז דא טעפ וואס זיי זענען בני יומם, איז איינער וואס וויל היינט עסן און מוז ווארטן פאר מארגן, איז דאס איז זאל ער כשר'ן ווייל ס'קען זיין א בן יומו, ס'קען זיין מ'איז אריינגעקומען אין מדיין און זיי האבן פינף מינוט צוריק געקאכט א chicken soup, און ממילא אויב דו ווילסט יעצט עסן איז עס אבער לעולם. מען האט נישט געמוזט כשר'ן כדי צו קענען עסן פון די כלי מדיין, מען קען technically ווארטן ביז מארגן אויך. ואידך, קדירה בת יומה נמי אפשר דלא פגמה פורתא. זאגט ר' מאיר צוריק, האסט נישט קיין סאך געהאלפן. בליעות, אפילו בת יומה, האסט געווארט עפעס? ס'איז נישט קיין אויסנאם, ס'איז דא א פגם אין דעם. קיצור, דא דא בעצם א מחלוקת רבי שמעון און ר' מאיר, צו בליעות פון א בן יומו איז כולו שבח, אזוי האלט רבי שמעון, בליעות בן יומו איז כולו שבח, וועגן דעם האט מען געדארפט כשר'ן און מען געוואלט היינט עסן, און אויב מען וויל מארגן עסן by the way איז נותן טעם לפגם איז מותר, און ר' מאיר זאגט אז אפילו א בן יומו איז נותן טעם לפגם, בכלל בליעות איז נותן טעם לפגם, און מיט דעם אלעם אסר'ט די תורה, מען דארף כשר'ן, נותן טעם לפגם איז אסור. רבי שמעון מאי טעמא? פארוואס זאגט, ווי זעט רבי שמעון אז, ווי זעט רבי שמעון אז נותן טעם לפגם איז וואס איז די מקור בעצם? נישט נאר פון רבי שמעון, פון אונזער תנא פון אונזער משנה, פון רבי יוחנן, פון שמואל, פון אלע תנאים און אלע אמוראים וואס פסק'נען נותן טעם לפגם איז מותר. ווי זעט מען עס אין די תורה אז נותן טעם לפגם איז מותר? פשט אזוי, דארף אביסל ארויסזאגן אנדערש. ווי זעט מען אין די תורה אז אלע איסורים זענען נאר באופן פון שבח און נישט אופן פון פגם? דתניא, לא תאכלו כל נבילה, ס'דא א איסור מ'טאר נישט עסן נבילה, לגר אשר בשעריך תתננה מאכלה, אז דו האסט נבילה, געב עס פארן גר. זאגט ער אזוי, כל הראויה לגר קרויה נבילה, שאין ראויה לגר אינה קרויה נבילה. פשט אזוי, וואס זאגט די תורה? עס נישט קיין נבילה, געב עס פאר די גר ער זאל עס עסן, לעצטע וואכעדיגע פרשה, מ'האט עס געליינט נעכטן. אנשטאטס דו טארסט נישט עסן, געב עס ער זאל עס עסן. זאגט ער אזוי, וואס איז אסור פאר דיך צו עסן, דאס וואס דו קענסט אים געבן. עפעס וואס דו קענסט אים נישט געבן, פארוואס? ווייל ס'איז פארשטינקען. דאס איז נישט אסור. פשט אזוי, די תורה אסר'ט נאר א גוטע, גוטע, גוטע edible, edible איסור. איסור וואס איז נישט edible איז נישט אסור. אה, גערעכט. so דאס דארף מען אביסל, לאמיר לאמיר גיין מיט די גמרא א מינוט. ור' מאיר, האי לימוד סריחא מעיקרא. זאגט ר' מאיר איך בין מסכים צו די לימוד. די לימוד זאגט דאך נישט נאר סתם לפגם. דאס איז וואס שיע זאגט. די לימוד זאגט אז דו האסט פארדארבענע פלייש, און די סריחא מעיקרא, דאס זאג איך אז ס'איז נישט חל אויף דעם קיין איסור. אבער עפעס וואס איז וואס איז מותר, I'm sorry, עפעס וואס איז edible און ס'איז נישט אזוי, ער זאגט נישט ממש ווי דו זאגסט, ער זאגט אביסל אנדערש, ער זאגט אזוי, א שטיקל פלייש וואס איז וואס איז געשטארבן, די בהמה איז געשטארבן פון disease לאמיר זאגן, די בהמה איז געשטארבן פון disease, ווען די פלייש לאמיר זאגן איז contaminated, דעמאלטס, דעמאלטס דאס איז סריחא מעיקרא, דעמאלטס זאגט די תורה אזא פלייש איז נישט אסור צו עסן, עס איז נישט anyway אבער עס איז נישט, דארט ס'איז אזא מין פלייש וואס דו קענסט נישט געבן פאר די גר, אזא נבילה ווערט נישט אסור, מטעם איסור נבילה. אבער עפעס וואס איז גוט, ס'איז edible, און יעצט איז עס אדער קאלע געווארן, אדער ס'געט א negative טעם אדער whatever ס'איז, דאס דאס האסטו נישט קיין מקור אז ס'איז מותר. ר' שמעון, סריחא מעיקרא לא צריכא מיעוטא, אף רב אלמי. עפעס איז סריחא מעיקרא, דארף נישט קיין מקור אז ס'איז מותר, ס'איז פארשטינקען, די תורה אסר'ט נישט נישט edible זאכן, ס'איז עפר. איז ממילא ווען ס'שטייט דא א לימוד פאר א היקש לגר שתתננה מאכלה לא תאכלו כל נבילה, דאס מיינט אז עפעס איז edible. יעצט איז אזוי, על כל פנים וואס מ'דארף דא זאגן איז, שי' מעורר א געוויסע נקודה, ס'איז נישט פונקטליך די זעלבע זאך, סאו מ'דארף זאגן אז וואס ער זעט דא איז אז די תורה אסר'ט, די תורה אסר'ט פלייש וואס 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 איז גוט, וואס איז געבט א גוטע טעם. פלייש וואס האט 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 נישט קיין, וואס דו האסט נישט קיין, וואס געבט נישט צו גוט צו גארנישט, דאס איז די תורה מתיר. פיין, לאמיר דא בלייבן. ושלום.